Góðan daginn, ég heiti Erla Björnsdóttir og ég sálfræðingur og doktor í svefnrannsóknum og ég skrifaði barnabókina Svefnfiðrildin en þetta svona skemmtilegt ævintýri þar sem fléttað inn fróðleik mikilvægi svefns og kannski hugmyndin að því að skrifa þessa bók var að mér fannst vanta svo mikið fræðsluefni svefn fyrir börn á leikskólaaldri og mér fannst líka kannski vanta að við töluðum svolítið jákvætt og fallega svefnin. Ég held að við kannski stundum svona ómeðvitað notum svefnin jafnvel sem einhvers konar kvöð þegar börnin eru óþæg að þá segjum við þeim að fara að sofa eins og það sé einhver refsing en hérna gerum kannski á sama tíma vökuna spennandi það kósí kvöld og þá megum við vaka lengi og svo framvegis en svefnin eru þetta ofboðslega spennandi og merkilegt fyrirbæri og svo margt að gerast í heilanum og líkamanum og við erum að senda líkama og heila á verkstæði á nóttinni og það verið að byggja upp vöðva, við erum að stækka og þroskast og festa allar upplýsingar í minni og læra og þetta allt eitthvað sem mjög spennandi að fjalla fyrir lítil börn. Þannig að það var ofboðslega gaman að gera þessa bók og það var kannski svona út frá samtali við mitt son minn sem að þá var 5 ára sem að þessi hugmynd kviknaði. Þannig að það var mjög skemmtilegt og svo kom í kjölfarið hérna önnur bók sem að heitir Svefnin minn og byggir líka á þessum svefnfiðrildum sem að eru svona verur sem að hjálpa okkur að komast inn í draumalandið og sofa vel. En þessi bók meira hugsuð til þess að börn geti sett sér svona einhver jákvæð og skemmtileg markmið til þess að bæta svefnin. Og það getur til dæmis verið bara að fara að sofa á réttum tíma eða að sofa sjálfur í sínu rúmi eða eitthvað slíkt. Og þá geta börn safna límiðum fyrir hvern dag sem vel gengur og börnin ákveða svo með foreldrum sínum fyrirfram einhver svona verðlaun þegar þau eru komið með ákveðið mikið af límiðum í bókina sína. Eitthvað sem við getum gert saman, einhver skemmtileg samverustund eða eitthvað slíkt. Þannig að þetta svona jákvæð styrking líka bara til þess að fá börnin til þess að hugsa svefnin sinn og vinna svona skemmtileg verkefni til þess að öðlast bara betri nætursvefn.